Ta le nkosini, ta le nkosini ma ti tiva na n'wina ku amba tona hi ku twa ku hlula. Ka pumbaniwa, ka riliwa, ka dyiwa. Lava nga na mali yo hlenga yo lahla vo nyarhula kunene hikuva va titshemba. Va mbuya ngwana lovo fana na mina va pfumalaka na nchumu vo tshama va pimbile va kwatile va chava ku hlamuriwa ku a yi dyi ehansi. Wo twa ntsena ku ndzi dlayeni kunene la ndzi fa na mhani la loyi a nga dlaya mhani me ni ta fa na yena. Wa hemba a nga na caka laha i pfumala na peni u chava ku byeriwa ku ku laveka mali. Vakhandziyi va nhlonge le khorweni ve le ku khwentaneni hi matihlo va vutisana ku i mani a nga na rito lerikulu ku a ta va sumela ku rila vona va ta hlavelela. N'wabakiti a ku xibuku yo mhani ndzi file mino vo tshika vo dlaya mhani ntsandza wa le mana lowu a fana mafurha ya yena mino ndzi n'wi byerile mhani ntsandza wa le mino ni ku tata tshama le ka mina bavo hala va karhi va ku heta na chukele mana lowu namuntlha chukele ri n'wi pete nhloko mana lowu mi ta sala kahle mi nghenisa leswigangu swa n'wina loyi a mi sivela i fambile mhani tsatsawani mana lowu yeyi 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 n'wabakiti hi ri nga ringeta ku pfala lexa bakwa leri dyaka hi xona kasi mhani tsatsawani to tata magoji mambirhi a ni ku i ta tata goji rin'we hi teto te le nkosini ti le ku vuyeni hi Xitsonga va ri munhu loyi a rilaka a nga yingiseriwi phafula n'wabakiti wena wo twa ntsena ku n'wambhazi mo hani va ka mahlati a va dyi xinkwa xa buraweni wo twa ntsena ku n'wambhazi mo kokwani wa ka n'wamarhanga a va dyi xinkwa lexo ka xi nga toteriwangi wo twa ntsena ku n'wambhazi mo maseve va ka makhoro a va nwi tiya loko yi nga cheriwangi masi wo twa ntsena ku n'wambhazi mo va va falaza khokho a va nwi va na xifuva wo twa ntsena ku n'wambhazi mo buti Jonasi a va dyi khavichi yi va humesa swirhumbani wo twa ntsena ku n'wambhazi mo mhani hlavazi leta rihlaza a va nwi va nwa lebyo fanisiwa nghala wo twa ntsena ku n'wambhazi mo bava mangava a va dyi vuswa byo dzunga va dya lebyo titimela wo twa ntsena ku n'wambhazi mo ndhuna xifayani a nga dyi muhuri i dya nyama leyo tshuka naswona yo oxiwa hi teto te le nkosini ta vuya hi nkhensa mufundhisi Xijumani loko a hi pfulele ntirho hi rito ra Xikwembu hi ta kombela tatana Chachamela wa hi vikela nkosi wansati loyi a nga tlelana nuna wa yena maboko i buti wa mina i huma ni huma loko mi twa ku na Chachamela va vula mina vito ra Chachamela ndzi nyikiwe rona eJoni a Sonto bibi loko ni ba munhu a chachamela mhani loyi a nga etlela laha u ndzi swekele xivonele hi 1945 eka madlala eka mudabula hi yena a hamba a hi swekela swakudya loko hi vuya ku riseni na buti Magezi i mani va mi vona buti Magezi hi yena a nga ni khulumisela nsati wo sungula N'wahlengani yima va ku vona N'wahlengani mbilu ya mina yi vava ngopfu inkomu hi sweswo i vike nkosi chachamela inkomu tatana chachamela sweswi hi ta kombela. N'wina va tiko ra ka Xifayana mi delela ngopfu, mi na ndelelo lowukulu. Kusuka le a Dlokotla ku fika Maphungu u jika ka Xikayakaya i tiko ra ka Xifayana. Xifanyi wa kona loko va ku na Xifayani va vula mina. Se ndza hlamala namuntlha ku vuriwa ndhuna hi vafana. Na khomixini ya muxara a yi tile ku ta lavisisa vukosi bya ka Xifayana. Ne le community hall a hi yili ku ya tshama hi lavisisa ta vukosi bya ka Xifayana. Mina ni tshame kusuhani na primary ya Limpopo, yena N'waku ra Mahloli. Se ndza hlamala namuntlha loko mi ku mina ni ndhuna. A ndzi xihlangi loko mi ni langutisa ndzi tani. I death at 1936, a ku na ntangha ya mina la. Ndzi sungule ku tshama a Joni hi 1950 eHolland. Sweswi ku na munhu a nga chelela tintswala ta mina ti file hinkwato. Futhi munhu loyi na n'wi tiva, ndzi respecta July wa ka Yingwana, hi yena a nga dlaya tintswala ta mina. A ndzi tlhela ka yena ndzi ta tirhana na yena, hi yena ni n'wi respectaku ku hi yena a nga na sele a nga dlaya tintswala ta mina. Mi famba mi byela ni vanhu ku a ndzi dyondzanga. Fuma tiko leri n'wina mi nga dyondza. Wena wa mukhanselara u famba u vulavula hi mina ku a ni pfuni nchumu. One days is one days. Inkomu. Hi khensile mikosi hi rito ro chavelela. Hi teto tele mikosini wo twa ntsena ku Maseveni, Maseveni ku na xangati kwala hi nga ta dlaya hi ku yimbelela. Teka xavela xihambane, ye xihambano, ye xihambano, hi tete tele kosini. Va la kaya ndzi mi kombela alayinini, vayeni atendeni, vakon'wani na vamaseve aka buti Mbhaziwa. Loko no ku